Naikan pamadayaw dagiti sangapulo ayang Abreños, abalagi ang kibalubal iti 7th International Heroes 2025 Taekwondo Cup. Nagpaot ti talungal daw ti kompetisyon, anaangay sadyay nilay ni Gary, Sembilen, Malaysia. 12 gold medals ken saggat do as silver ken bronze medals tinaiyawid ti grupo. Dagiti nga ubing tawenan nga training kanya. Inted mi nga training naalamot inaangay mo iti researches ken dagiti resulta mo iti napanami nga competition dahi iti baba ket adamot manamnama nga ta. Yung minjak expectarin nga kastoy gayam ti ka-successful ken kaado iti nayawid mi nga gold. Agpada nga agdadamo ni Francis ken Hope ana kay ayam ti ruwar ti pagilyan iti sidong ti amateur pomsay ken agpada ana kagunod ti balitok a medalya. I'm very happy Why you are happy? because I earned it. Thank you for supporting me. I'll save it You'll save it for my dream cellphone. Naragsak. Apa yung naragsak ka ba? Kasi nangabaknak namin. Kaya kung taekwondo tayo, defend ko bagbagi. Thank you for your support. Saan met aninamnama ti ina ni Francis ang makagunod ti anak na ti medalya. Naragsak as parent, syempre makadanon da ti international, tapos nagmedal da, amin nga efforts da. Syempre, di training everyday makita mo ti bambanog tubing. Though, syempre, naragsak la unay nga makita ti anak nga makamedal international. Pasingkad na as saan ang makapektar ti taekwondo sports iti panagbasa dagiti anak da ken prioridad dalata iti panagadal dagiti ubing. 3,000 pesos para ti bronze medal, 4,000 pesos para ti silver medal, idinto 5,000 pesos para ti gold medal tinaited nga insentibo da manipod iti gobyerno probinsial. Malaksi ti cash incentive na ikanpay dagiti atleta ti Certificate of Recognition ken resolusyon manipot iti sangguniang panlalawigan kas pammigbig ti Balitang Solid. These champions are here with us today, standing as living proof of the discipline, hard work, and perseverance that our youth are capable of. Their triumph not only brings honor to our province, but also inspires the next generations of Abreños. Nagyaman ti grupo itinted a suporta kadakwada ti gobyerno probinsyal ken mangnamnamada nga adun tupay ti pakipartisiparanda a kompetisyon iti ruwar ti pagilyan. Jessica Boreta, Balitang Solid North.